Yang ado hanyolah Allah yang wajibul wujud, yang wajib adonyo Allah. Jadi pado dahulu kalonyo, sabalun ado nan dibuek Allah ko, yang ado itu hanyo Allah nyo. Itu alun Allah namonyo lah. Sia namonyo? Zatul Buhti. Aratinyo zat samato-mato. Jadi zat samato-mato ko ndak bisa dinisbahkan. Yaitunyo laisa kamislihi syai'un, tiado seumpamonyo Allah sesuatu juo. Itulah yang dikatokan zat. Indak ado barupo, indak ado batampan, indak ado bamisa. Yang ado hanyo Allah sandirinyo. Qiyamuhu binafsihi, berdiri dengan sendirinya. Di Allah ko nyo dalam kesendirian, sepinyo dalam kesendirian. Jadi Allah ko nyo dulu sepi, sunyi. Dalam kesunyian dan kesepian itulah mangko terjadilah kajian tanazul. A namonyo, yaitunyo mangaji Allah tu bana sampai kapado mukaluaknyo. Tanazul tu adalah mangaji tentang Allah berdiri dengan sendirinya. Alun ado makhluk yang dibueknyo. Mangko terjadilah kajian tuo namonyo kajian tanazul. Yaitunyo awak mangaji Allah tu saisuak sabalun ado nan dibueknyo. A namonyo? Adopun Allah sabalun banamo Allah, Zatul Buhti namonyo. Aratinyo, zat samato-mato. Yaitunyo, Diolah yang bersifat, Diolah yang berfi'il, Diolah yang berkelakuan. Jadi, di wakatu itu tu namonyo tu apo namonyo? Alam kudus namonyo. Artinyo alam suci. Apo yang dikatokan alam suci? Alam yang alun ternoda dengan dosa. Itu alam kudus namo tu. Alun ado makhluk Allah ko yang buek doso lai dah. Itu alam kudus namo tu. Yo, sia ka mambuek doso? Nyo doso ko nan mambueknyo sia? Makhluk Allah. Mangkonyo namonyo alam kudus tu alam yang suci daripado perbuatan dosa dan maksiat. Karano apo? Allah sendiri barunyo. Jadi dalam kesendirian dan kesepian Allah, mangko Allah pingin mambuek mukaluak lai. Mangkonyo dek karano Allah tu pingin mambuek makhluk supayo ndak ado ka maingeknyo, yang ka mambesarkannyo, yang ka maanjuangnyo, nan ka mamujinyo, yang akan mensucikannyo, mangko badumpaklah sifat jamal jo sifat jalal. Jamal aratinyo gagah, jalal aratinyo besar. Jadi, badumpaknyo sifat gagah dan sifat besar, sarato berlaku kudaraik dan iradaik. Kudaraik aratinyo kuaso, iradaik aratinyo bakahandak. Di nan kuaso jo kahandak ko nyo lah berlaku. Kalau buya-buya dulu manyurahkan balago-lago kudaraik jo iradaik tu. Balago-lagonyo. Mangkonyo dalam kaji tuo, putuih kaji baibaraik, putuih limo banasakah, balagolah duo buah batu. Kudaraik ciek, iradaik ciek. Itu nan berlaku namonyo. Modekonyo. Dek karano kudaraik dan iradaik ko lah berlaku, baru Allah mangato lai. Sarato mangato Allah akan kalimah kun. Apo sawaknyo? Adolah angkau. Fayakun, mangko adolah iyo pekerjaan. Di dalam surat Yasin, kun fayakun. Ah, pangkaiknyo. Innama amruhu iza arada syai'a ayyakula kun fayakun. Apo sawaknyo? Apabilo Allah pingin mambuek suatu pekerjaan, mangko mangatolah, ya Allah, aku akan pekerjaan tu, akan kun. Adolah engkau, langsuang fayakun sakali. Adolah engkau, fayakun, mangko adolah yo pekerjaan sakali. Jadi Allah ko nyo takatusu mambuek kok a kanyo. Dengan kalimah kun sajo. Fayakun langsuang. Langsuang ado sakali. Cuman di urang-urang ado lo kajian ko, kun kato Allah, fayakun kato Muhammad. Di ma ko lah kajinyo sampai kini ndak suo ambo dah. Ha, yo ndak? Tahu lah. Sia lo ko lah nan tukang buek kaji tu ndak tantu doh lah. Kun kato Allah, fayakun kato Muhammad. Padohal, kun kato Allah, fayakun, mangko adolah yo pekerjaan. Berarti kato Allah kaduonyo. Ndak ado nan Muhammadnyo dah. Muhammad tu nyo makhluknyo. Inyo diciptakan. Sia yang tukang ciptanyo? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa caro penciptaannyo nan Muhammad ko tadi? Yaitunyo tu nah Nur Muhammad tadi, atau Nur Allah. Dikarano kudrat dan iradaik ko lah balago-lago, lah berlaku kudrat dan iradaik, sarato mangato Allah akan kalimah kun, bakehnyo lai, bekasnyo lai, bekas kudrat dan iradaik, nan kudaraik indak sumbiang, iradaik indak lo sumbiang, tetapnyo seperti itu. Ah, bakeh kudrat iradaik itulah, mangko terjadilah Nur Allah. Bakehnyo yang manjadi nur. Ah, nyo batu kan, kalau ado batu, kalau batu akik putiah tu, ado taruih ko, nampak api tu. Baapi-api gitu. Nampak kalau di kalam di tangah tu, nampak baapi api tu. Kalau ndak picayo, nah, ambiaklah batu putiah batang aia tu, di kalam duo-duo manegok. Ah, nampaknyo baapi-api tu. Ah, jadi nan batu timba baliak ko nyo ndak ado gai pacah kan, ndak ado gai nyo sumbiang dah. Tapi nyo lah melahirkan sebuah cahaya. Sama dengan nur Allah. A namonyo? A namo alamnyo? Alam Kudus. A namo kalimahnyo? Kalimah Allahu. Ah, tu Allahunyo la ilaha illallah mah. Ah, tu Allahu dulu nan kito kaji tu. Mangko terjadi Allah. Baru beko. Oh. Sudah Allahu apo ko lai? Illa. Sudah illa, ilaha. Sudah ilaha, baru la. Sama dengan la ilaha illallah. Jadi kini sahinggo Allahu baru kaji awak. Ha, tu kajiannyo. Alamnyo alam kudus, namo kalimahnyo Allahu, yaitunyo kudrat dan iradat yang berlaku, sifat jamal dan sifat jalal yang berdompak, tabiklah nur. Ako makhluk pertama yang Allah ciptakan. Nur Allah. Sama dengan Nur Muhammad, asa sakalian alam. Ah, dari sikolah bijo mulai kambangnyo. Bak kato urang Minangkabau, siriah sahalai jadi saparak. Dari nan satu inyo babilang. Cieknyo, nyo berbilang sudah tu lai. Ah, barunyo terjadi awak-awak ko lai. Panjang kajian. Ah, tu namonyo kajian tanazul. Jadi, kalau kito lah memahami kaji tanazul ko, nan tubuah kito ko adalah kalimah la ilaha illallah. Duduak-duduak kalimah la ilaha illallah tu. Dari ma sumber mangko manjadi Allahu, baa mangkonyo terjadi ilah, baa mangkonyo terjadi ilaha, baa mangkonyo terjadi la. Yaitunyo alamnyo ampek, alam kudus, alam malakut, alam arwah, alam misal. Ampek alam. Alah misal, ko tubuah kito. Ya nak? Alai. Alam arwah, ha, tu nyo. Beko lai kajiannyo beko. Ketika Allah mamandang kapado Nabi Muhammad dengan penuh pandangan kasih dan sayang, dipandanglah Nur Muhammad ko dek Allah dengan pandangan penuh kasih dan sayang. Sahinggonyo Nur Muhammad ko raso malunyo. Malunyo dipandang dek Allah. Dek saking malunyo Nur Muhammad ko tadi, kalua karingeknyo sajak di kapalo sampai ka ampu kaki. Ha, dan setiap tetesan keringat Nur Muhammad tu tadi, mangko terjadilah sagalo nan ado ko tadi. Terjadi narako, terjadi sarugo, terjadi langik bumi, luah kalam, aras kursi, timbang doso jo pahalo, malaikat, jin, setan, binatang, api, angin, aia, dan tanah, saluruah nan ado ko. Ha, daripado tetesan keringat Nur Muhammad. Atunyo, kaji tuo ko itu nan kito pelajari. Ya nak? Ha, baru namonyo awak mengenal diri jo mengenal Allah. Ha, samakin lamo awak mangaji, samakin duduak paham awak. Samakin marapek biduak, samakin dakeknyo kito kapado Allah tu tadi. Oke, nah. Awak kadang-kadang kan indak, makin lamo mangaji, makin lungga jo pasak. Ha. Yo, baa lai. Nan utang kito hanyo mangaji, yo ndak? Nabi mangatokan, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Tuntuiklah ilmu sajak di ayunan sampai ka liang lahat. Nabi ndak pernah mangatokan, "Tuntuiklah ilmu sampai dapek." Ndak ado Nabi nyuruah lah. Ma Nabi manyuruahnyo, "Tuntuiklah ilmu sajak daripado ayunan sampai ka liang lahat." Dengan arti kato, kito ndak pernah putuih-putuih mangaji doh. Ndak ado jam istirahat mangaji. Tapi namonyo kadang-kadang babuek lah awak. Awak pereh ngaji lai. Siap rayo misuak lai. Yang sabananyo lah mangaji taruih awak. Ya nak? Lagian lai nah, mangaji yang mode ko yang sangat dicintai Allah. Sayang Allah ka awak kini ko. Baa tu. Untuk memperkenalkan Allah tu, mamak, ina-ina tu, bara banyaknyo Allah menciptakan Nabi dan Rasul. Karena gunonyo Allah ciptakan Nabi dan Rasul adalah untuk mengenalkan Allah kabake urang banyak. Tu guno Nabi dan Rasul ubek tandan. Labiah hebat urang akhir zaman ko dibandiang urang saisuak nah. Paham ko takah tu? Nabi Adam dilahirkan, diluncurkan ka dunia ko oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tugasnyo Nabi Adam tu aponyo? Anyo nah. Mamperkenalkan Allah kabake manusia. Meyakini Allah tu Tuhan. Tu je. Tu mangkonyo Nabi Adam tu ciek, itu mah kajonyo. Baa urang ko lah yakin tu lah tu doh. Ndak ado mah di awak, oh, ni nah banyak macamnyo. Cuma baimam lah gai, zikia lah gai, sarakah lah gai. Nabi Adam ndak mah itu dah. Tugas Nabi Adam itu hanya memperkenalkan manusia di ateh dunia ko ka Allah. Lah yakin umaik ko Allah tu Tuhan lah mah. Sumbayang Nabi Adam ndak ado dah. Yang diperintahkan Allah manggasiknyo. Ai sumbayang Nabi Adam tu nyo. Nabi Adam tu sumbayang ni inyo yang mambuek tando mansyukuri nikmat Allah. Allah ndak pernah nyuruah sumbayang. Ha, dek karano mansyukuri namonyo, 300 tahun awak bapisah jo istri, basuo. Tando basyukur Nabi Adam kapado Allah, nyo buek sumbayang duo rakaat. Manjadi main subuahnyo. Nan Allah nyuruah sumbayang ndak ado gai. Hanyo tugas hanya memperkenalkan manusia kepada Allah. Lah barasil, lah cukuik hebat. Mangkonyo labiah mulia Nabi Muhammad tu. Labiah hebat amak-amak kini dibanding urang sisuak. Baa nan hebat ni. Urang sisuak tu agamonyo manyaina ndak ado pangaruah. Nyo baibadaik ndak ado ka mangaduah. Kok sumbayang lah urang sisuak tu, zaman Nabi Adam tu, sumbayang dibuek dek Nabi Adam, sumbayang duo kaek mah. Untuak mansyukuri nikmat Allah nyo. Ndak ado nan mangaduah, tepi ndak ado. Urang mamakak ndak ado. Nyo surang ni. Duo bini sumbayang. Awak gai macam mano sumbayang tu mangaduah awak. Anjiang lah mangaruang ai. Tiak lai, kayo banyak. Dalam kesibukan dunia mano itu, awak bisa jo baibadaik. Itu mangkonyo awak ko ina. Labiah mulia awak akhir zaman ko dibanding urang sisuak. Cuman kalau urang ndak mangarati, keceknyo urang sisuak tu nan santiang. Tapi cubolah telusuri. Model kami-kami ungku kini ko lah, model ulama kini ko, labiah hebat pado Nabi. Nak ko nan mangkang lo kami tibo tu. Model ungku banyak mamparatian jamaahnyo. Manjago sumbayangnyo, manunjuakan kajinyo, baa musajik nan ka rami, barek tugasnyo. Bacakak tantang jamaahnyo, inyo lo manyalasaian. Cakak laki bini, dah inyo lo manyalasaian. Kalau nabi-nabi sini, itu kajo dia. Ni kajo mangenalkan Allah nah ni. Bara panjang ribuan tahunnyo tu. Alah tibo di Nabi Ibrahim, baru ado pakai syariat ni. Nah, jadi kesimpulan kaji awak, sabananyo mangaji nan bantuak iko ko, ina-ina, ambo sampaian ka ina-ina, iko adalah suatu kecintaan dari Allah. Karano Allah manurunkan nabi dan rasul adalah untuk mamperkenankan Allah, mancaritoan Allah ko ka urang ah. Kini dek iko karajo awak. Mancaritoan Allah kini ko. Cuman dalam kenyataannyo, bang, dalam mangaji ni model ko banyak urang nan anggan, banyak urang nan maleh. Banyak urang nan takantuak. Ah, kaji nan tacidak cimato, galak-galak. Kalau nak lawak ungku tu nah, deh ngajinyo. Ungku nak lawak deh. Sia ungkunyo, Angku Mandaro Sati tu yo tu. Mau tapanca ka sungai deh. Kaji no katuh no, nah. Wok dah ni sih. Di sana apa ina-ina? Ah, tu mangkonyo ambo jinjik manyampaian dulu. Ambo sabananyo mangajak urang untuak mangaji tuo ko, apo sabananyo? Bukan untuak majan tuah pun, ndak. Ndak, bukan majan tuah. Tapi apo? Kecintaan Allah kaji nan model ko. Dicaliaknyo, dipandangi, walaupun Allah tu dalam diri awak, Allah tu malihat dan manyaksikan dek ko hamba-hamba den. Nyo mancitoan den dek nyo. Kok caramah alun tantu mancitoan tu alah lai nah. Iyo ndak? Jadi caramah kini ko alun. Mungkin alun Allah awak carito lai. Urang Palestina kan buka carito ko. Israel, guys. No marapi mati, urang mati. Kabanyo 81 urang. 25 nan salamaik. Tingga 10 lai. Kan ndak Allah nak carito tadi. Tapi kalau model ko, iyo samato-mato mancaritoan Allah. Ah, mangkonyo Allah terlalu cinta dengan kajian tasawuf. Mangkonyo urang nan mangaji tuo ko ina-ina, nanti di akhirat awak istimewa. Ah, istimewanyo awak. Awak ndak punyo catatan kiri kanan muko balakang, ndak ado catatan awak. Tapi Allah mangatakan, "Anda masa hidup di dunia sibuk dengan kajian tasawuf. Anda sibuk mencari Aku. Hari ini Anda langsung masuk surga." Ko istimewanyo awak nan mangaji tuo ko. Mangko malang sangaiklah urang nan ndak amuah ngaji tuo. Sakali sato nyo lamiang jo. Tigo kali mulai banyak lah sato lai. Malang itu. Mangkonyo awak nan kini ko kiramaik namonyo. Ni kiramaik awak kini nah. Ambo tamanuang lah ambo dulu tu kiramaik tu. Bia buek pandan mah. Kalian ko kiramaik ko, kato. Ah, kiramaik lah awak. Tamanuang lo, kiramaik lo ko tu. Jadi pikia-pikia, baa nan kiramaik ko? Baa kiramaik, Buya? Iyo, bara urang samo ngaji lu? 40 urang, Buya. Tu bara tingga lai? Tigo lah nyo. Ha, kiramaik ang nan tigo, katonyo. Nah, nan 37 urang tu lah ka ma pai nyo. Lah mangaleh ka Jakarta. Lah sibuk di dunia. Lah mangicuah, gai. Jadi awak nan salalu mangaji, 40 start samo mangaji, tingga awak batigo, ba-45, kiramaik awak namo tu. Ha, tu di Angku Silih Pengka tu. Jadi, kito nan batahan ko mangaji, wah, di tengah-tengah urang ndak mangaji lai, awak kiramaik namonyo. Nah, jadi itu kajian kito. Jadi, ke depannyo, nan mangaji jo Angku sakali minggu tetap. Nah, jan awak sio-sioan. Waktu awak yang atur. Ndak pandai awak, ndak cadiak awak, yo awak yang gigiah. Jan awak marasa pinuah. Hanyo nan cilakonyo ni, nah, awak lah maraso panuah. Tu cilako dalam iduik tu. Tapi kalau alun maraso panuah lai, tu nan hebat. Tapi awak lah maraso panuah, cupak awak lah malimbah, kaji awak lah banyak, ilimu den lah banyak, tu lah bi main awak. Jadi nah, ambo nan sandiri kini ko lah ka mangecek lai. Sasa memang kudian tibonyo. Ka pai lo ambo ka mangaji ka pondok di na, kesibukan dunia awak lah banyak. Tangguang jawab awak lah sambuah. Ha, tu nan ambo pribadi marasoan tu. Ndak ka diuruih, kok suok awak bisa ditahan. Anak bini baa manahan, eh? Nah, itulah kini sesalan kudian tibonyo. Maso di pondok awak acuah untuak mancari ilimu. Nah, jadi kesempatan kini walaupun ndak kacok malam bana mangaji, sakali saminggu jo Ungku ulang kaji. Ulang kaji nian ibadaik, nian bawanci pahalo. Nah, itulah jadi ladang ibadaik dek awak tu. Kok dunia picayolah ka modeko makonyo. Mungkin dio tunggang-tunggi je dunia ko, makin lai dunia ko. Ni santai nyo. Buat santai ni nah. Tapi alhamdulillah, dunia tu ndak paniang lo ambo. Ado-ado jo dunia tu dapek dek ambo ni. Jadi, nan penting awak mangaji kaji tuo ko jo kito apian bana. Ko alhamdulillah lai batahan juo tadi. Batahanlah sagalo nan tibo ko, batahanlah kito tadi ko. Di lua sakik mati, awak tibo siko. Ndak dapek kaji bangku, ayo duduak gai. Madan utak bangku tu balai. Urang mudo je, madan utak pado tuo. Ina nak? Iyo. Iyo. Eh, kok mada ka baco, ambo mada lo nyo nah. Kini nah buya je urang nyo. Dulu urang ka baco, kini ariak dia buya. Alah utak ang ko nyo. Alah utak ang ko buya ka awak. Yo alai, takah tu utak dia pangan lo. Nah. Nah, lah kini mah babuya urang ka awak. Ndak lo banyak kaji ado. Sangenek kaji awak banyak. Nah, itu kito surang sahinggo Allahu. Nah, jadi awak lah ngarati tentang la ilaha illallah. Nah, baa mangko terjadi tulisan Allahu tadi, lah dapek kaji dek awak. Nah, kok mangaji tentang illa lai. Nyo la ilaha illallah. Tinggal illa lai. Ko ilaha, baru la lai. La ilaha illallah. Ha, ampek kalimah. Ampek lo alamnyo, alam kudus, alam malakut, alam arwah, alam misal. Nah, jadi, dicaliak-caliak, suok jo kida, ina-ina kok mato lah ampek awat, kok muncuang lah mulai tangango. Heh, ai takantuak ai nah. Ina mah biaso mah den. Ambo ndak lah bangih den. Ini ina, oh, kajo siang. Kopi lah ni dikajoan ni. Sawah ke, parak lado lah ke. Talok jo mangaji ko lah santiang sangaik ko. Hangaik santiang. Kah tu latihan ci dunia siang tadi ya. Talok lagi kuduo ngaji. Ndak sasuai ni urang tu. Yo, nah, nah. Wah, di bawah ngaji kita nak kik soleh. Ko Soleh dah, "Apak panjang lengku," keceknyo.